Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kä kui̱ gua̱lɛn Maber rɛy wec kä Gambela kɛ riɛk kɛ ci tuɔɔk. Banɛ gua̱lɛn Maber mɛ lotdɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëë cakɛ jɛ kiɛ ŋu cɛ latdɛ rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia bɛn jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ ruac banɛ liŋ ɛn walɛ kɛ kui̱ gua̱lɛn Maber ɛn ca nɛ cop kɛ bärɔw ca kɛ bär thi̱n rɛy wec kä Gambela. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn subscribe kä Nuɔr Online TV, kä dee yɛn nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kä nhɔakä jɛ ben ɣöö yɛn dee yɛn notification bell dee yɛn ɛ tuany kɛ ɣöö dee yɛn lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ Nuɔr Online TV dee yɛn kɛ cua mal a liŋ. Banɛ tin kɔn ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ duŋni ɣöö kɛ nhiam can ruac kɛ kui̱ gua̱lɛn Maber ɛŋu cɛ latdɔ kiɛ ɛŋu mi cɛ lɛr rɛy wec kä Gambela kɛ ko̱r run tëë ci wä. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë pay kɛnɛ ka̱m raar kɛ jɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak nath tin kɔ̱kiɛn ci rimɛn cä lar kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscribe kä Nuɔr Online TV. Banɛ cu wä kä mɛ naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ce̱tkɛ min ŋäc kɔn in rɛy wec kä Gambela, pan kä jɛ ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca kɛ bar bär kiɛ Anyuak terrorist group rɛy wec kä Gambela. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ gua̱lɛn Maber kɛ tin kɔn ti cɛ lar rɛy wec kä Gambela gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö gua̱lɛt Maber tin cɛ lat kɛn ti. Ca lat ɣöö cɛ yɛ lät ikä ɛlɔ̱ŋ yɛn Nuääri rɛy runi da̱ŋ wäl diaal ɛ ku wä wä. Duŋni ɣöö ci yɛn gɔɔy tin lätdɛ kä yɛ ŋäc ca gɔɔy tin kɔn lat kɛ ɛ gua̱lɛn Maber ca kɛ ŋäc, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Bɛ yɛ nyuɔth tha̱a̱ŋkiɛn kɛl kɛɛli ca ruac mɔ ca jɛ lat. Maber tuɔɔk nɛy ɛ kɛ ruɔ̱n 2007 kɛ Ethiopia calendar. Maber kiɛ gua̱lɛn Maber jɛn ɛ organization mi ca ka̱m raar ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö dee ŋuɛ̈ni dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn kɛ kui̱ ciɛŋä cuɔp kiɛ kɛ kui̱ lätni teni ɛ lo̱ lɛ na kɛ tet rɛydɛ ɛn gua̱lɛn Maber. Ɛ jɛn kua jɛl ɛ cɔl ɛn ɣöö gua̱lɛn Maber, kiɛ jɛn ka̱m ɛ ciöt ɛmɔ kɛ jɛ mɔ cɔalɛ gua̱lɛn Maber ɛ lo̱ lɛ na kɛ tetkiɛn kiɛ ŋuɛ̈ni lɛtkiɛn kɛ tetdiɛn. Ɛn gua̱lɛn Maber puɔ̱nydɛ ca lat ɣöö ci nɛy rɔ cu moc kɛ ka̱a̱k kɛ kui̱dɛ kiɛ ca gua̱a̱th mi puɔ̱r kɛ ka̱a̱k thi̱n ca yɛ rialikä kɛ kui̱dɛ ɛn gua̱lɛn Maber ɛ nɛy tin kɔn ci ka̱m raar. Ci nɛy tet kɔmat kɛɛl ci nɛy lɛp kɛ hotel ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ta̱a̱ ɛn nyuur kɛ nɛy kä Gambela kiɛ kä gua̱lɛn Maber ɛ tuɔɔk ni kɛ cäŋ nhiamdiɛn rik tin ci nɛy kɛ nɛn. Duɔ̱ɔ̱p wi̱ny muɔ̱ni tëëkɛ cuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, gɛ̈t kɛ naath kä moc kɛ naath kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan kɛ wäär, ɛ nyɔk, wämɛn, dap duël wal amɛn ni tin kɔ̱kiɛn kɛn tin kɔn tin jäl kɛ thɔr biɛli, jekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la dup ɛ nyuɔ̱r kɛ kä ɛ ni ti kɔn la cuäär rɛy wecin wi̱ni kä Gambela, ŋuandiɛn, ci ji̱ Maber ɛ guic ɛn ɣöö banɛ cuäär ɛ joc kɛ ɣöö bi män wä dap duël wal ɛ gɔaa kɛ ɣöö gua̱lɛn Maber puɔ̱nydɛ thieekɛ kɛ Gambela Hospital, la public hospital dan ɛn la duël wal la naath naŋ thi̱n kiɛ la mɛn wi̱i̱ a dap thi̱n. Ɛn gua̱a̱th mi duɔ̱ɔ̱pdɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ni kiɛ gua̱a̱th dan la na kuɔ̱ny kɛ thi̱n, kɛ kui̱c ɛmɔ, bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bi raan bɛ jɛ ŋuk kä ruaadɛ, ci gua̱lɛn Maber ci ɛ guic ɛn ɣöö bɛ wä thok duël wal kɛ ɣöö ca nɛy tin kɔn ti la jiɛn kä New Land kɛ ɣöö diɛn duël wal cakɛ bi lɛ la pa̱th kɛ cuäär kɛ ɣöö Gambela cɛ thia̱a̱ŋ kɛ cuäär ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, nɛy tin kɔn ti tekɛ gua̱lɛn Maber. Dhiecdiɛn ci gua̱lɛn Maber rik diaal ɛ ti thuk, ci män cua wä duël wal ɛ lɔr amɛn ji̱ jua̱thni tin kɔ̱kiɛn, cu män ɛ köt thɔr biɛli bɛ cɛ cu theriɛk. Cäŋ jiɛn ji̱n wi̱i̱ rɛɛk wi̱i̱ kä gua̱thdan wä na kɔt thi̱n wi̱i̱ thɔr biɛli kä Gambɛlɛ. Thilɛ mi la ji̱ a nyɔɔt kɛ ɣöö ti gua̱lɛn Maber ti thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ kamdu kɛ jiɛn wi̱i̱ kä New Land kɛ wädu wi̱i̱ thɔr biɛli. Kɛnɛ gua̱thdan la duël wal kɛ ɣöö la cuäär lɛ kɛn nyuur gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ ŋuɛ̈ni kɔn la mäth kɛ taap lɛ kɛn nyuur thi̱n wi̱i̱ muɔ̱n in gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ca ji̱ jek kɛ kɛn lo̱ jäli bi kɛn moc kɛ riɛk ba ji̱ yath kiɛ ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ kɛn, kä ba ji̱ mac kɛ talponiku kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r dee kɛn lät kä ji̱ mɔ dee kɛn lät kä ji̱. Duŋni ci gua̱lɛn Maber cɛ rɔɔdɛ cu moc kɛ gua̱a̱th in gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö thil ram bi raan mac thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ ni kɛ cuɔpdiɛn thi̱n mëë ci kɛn organization mɔ ci kɛn naŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Cu riɛk cu thil ram lɛl yieth kä thil ram lɛl mac thi̱n ɛn wi̱i̱ muɔ̱ni. Ji̱ Maber ŋuan kɛ kiɛ ji̱ gua̱lɛn Maber ŋuan kɛ lo̱ŋ kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ji̱ gua̱lɛn Maber kɛ Nuääri kɛ nɛy ti ci gua̱r ɛ la kɛn cikɛ gua̱r kɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ gua̱lɛn Maber kɛn diaal. Kɛn tekɛ kɛ diploma ni ɛ wänɛ kä mastery kɛn. Kä tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ rɛy kumɛ kä Gambɛla lo̱k kɛ nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ji̱ gua̱lɛn Maber kɛ nɛy ti kua̱r kumɛ ti ruëëc, directory officers, kä kumɛ amäni NGOs ni. Ala kumɛ Gambɛla ti kɛn kɛ tin mi di̱t thi̱n, kä kɛn bä lät kɛn kɛ NGO ni tin kɔn ti rɛy wi̱c kä Gambɛla, lo̱ riwdiɛn kɛ kuäär ce̱tkɛ min cia liŋ. Ɛ ji̱ gua̱lɛn Maber kɛ nɛy ti ji̱ guali kiɛ ji̱ dho̱ri, a lo̱ ti kɛn kɛ män kä ti kɛn kɛ gaat, a lo̱ la̱t ɛmɔ ɛ kɛl mi dee ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ responsible kiɛ luäŋ kä rɔ̱diɛn. Ɛ ji̱ gua̱lɛn Maber kɛ nɛy ti tekɛ gaat cikɛ min cia liŋ ci gɔaa lät ma bär kɛ nɛy ti cuŋ kɛ kui̱ Nuääri. Kä gaŋ kɛn cuŋ Nuääri bä ɛ wee wee. Ɛ lo̱ kɛn mi tëë mi ci tuɔɔk kä Nuääri ci kɛn ɛ bit la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kä bi kɛn ɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rial kä jɛ kɛn ji̱ gɔaa lät ma bär. Ɛŋu mi ci ji̱ gɔaa lät ma bär ɛ la̱t rɛy run in diaal ɛ tëë kɛ kui̱ Nuääri? Ɛŋu mi ci kɛn ɛ la̱t ca thiec mɛ ca jɛ ka̱n gua̱a̱th ɛmɛ? Ji̱ gɔaa lät ma bär cikɛ gaat ti ŋuan nyuɔ̱th la̱t ce̱tkɛ puɔ̱r, ce̱tkɛ lep oteli, ɣöö dee na lep kɛ oteli, ce̱tkɛ oteli in kɔn tin te rɛy New Land, ɛ gɔaa lät ma bär tuɔɔk ɛmɔ ni ɣöö bi nɛy diaal tɔ̱ bikɛ lep kɛ oteli kiɛ bikɛ puɔ̱r ka̱n bi kɛn tok. Ji̱ gɔaa lät ma bär cikɛ cueer joc thuk dumni diaal tin la mɛn tin dap wä dol wal kɛ jɛ. Ci kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ rialikä, ɛ lo̱ mi nyuuth ɣöö cikɛ la̱t mi di̱i̱t ci kɛn la̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wi̱c kä Gambela. Ji̱ gɔaa lät ma bär ci kɛn mɛn ti cuɔp kɛ 40 wi̱i̱ kä kurkɛ, tëkdiɛn ci kɛn ɛ kɛn rɛy run ɛ da̱ŋ wäl diaal ɛ tiim. Kä ci mɛn ti cop bärɔw dap kä gɔaa lät ma bär ɛ kɛn kɛ cop duel wal. Gam kɛ doctor ti la ji̱ members kiɛ ji̱ gɔaa lät ma bär. Gua̱th mɛ, mɛn bärɔw cikɛ dap ɛ kɛn kɛn cop duel wal ɛ lo̱ cikɛ cop kä organization gɔaa lät ma bär. Kɛ ɣöö la raan duel wal ɛ ŋäthä kɛ la Gambela Hospital. La raan a ŋäthä kɛ gua̱th mɔ, bi raan bɛ cu dap kiɛ bi cɛ cu dap ci kɛn ɛ cop kɛ bärɔw ci kɛn kɛ luäŋ. Kɛ ɣöö dee kɛn kɛ gam kɛ ɣöö kɛ rɛydiɛn tëëkɛ doctor ti wuni ɛn gɔaa lät ma bär. Ɛ gɔaa lät ma bär cɛ rik diaal tin la bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la bä kɛ gua̱n tɛ̈r thuk rɛy runi diaal. Tin ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ bä kä ɣöö mënɛ ŋa̱c ɛn gua̱dan ti bär tin la kɛn bikɛ jɛ bikɛ naath mi näk. Ci gɔaa lät ma bär bä cɛ lät kɛ ɣöö thil riŋ mi dee lɛ tuɔɔk kɛ ɣöö mi cakɛ nɛn thil la bär lɛ kɛn ɛ dual kɛ ɣöö dee kɛ ben kä New Land kiɛ dee kɛ naath näk. Ɛn ɛmɛ kɛl mi ca lät ɛ gɔaa lät ma bär. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔ̱r nɛnɛ. Ɛn in ci tuɔɔk kä gɔaa lät ma bär cɛ tuɔɔk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci kɔn liŋ kɛ jɛ. Ca naath päri kä ŋuɛ̈ni bär duŋni ɣöö ci Kuoth rialikä ci ka buɔ̱ɔ̱t bi Kuoth wä kɛ mi tuɔɔmɛ kɛ, ɛ jɛn ɛn la la̱tkɛ ɛnɔ, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Alo lɛr kɛn kuäär ni Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö thil ram ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn duŋni ɣöö ca buɔ̱ɔ̱t ca kɛ jek, nɛy ti kɔn te gɔaa lät ma bär ci ri mɛn ca ŋäc jɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy gɔaa lät ma bär, gua̱a̱th in tekɛ nyuur kɛ thi̱n mɛ la kɛn cuɛɛr ɛ gaŋ thi̱n kä gaŋ kɛn ji̱ tɛ̈r thi̱n. Ca gua̱a̱r in ca cu target ɛn ɛmɛ mi dee in ŋa̱c kɛ kui̱ gɔaa lät ma bär. Gɔaa lät ma bär rɛy wec kä Gambela cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn te ni ŋuɛ̈ni ti ŋuan thi̱n ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Kä ŋuɛ̈ni Nuääri ni thi̱n kɛ diaal kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r cikɛ mɛn cia liŋ. Alo lät kɛn Nuääri kä rɛy wec kä Gambela kä kɛn kɛ la̱t kumɛ bä rɛy wec kä Gambela bä. Alo kä lät kɛn kɛn ji̱ ɣöö guäthni diaal kɔn te rɛy wec kä Gambela kä cikɛ lät ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn kɛ nyuɔ̱th naath rɛy wec kä Gambela kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee na wä kä ciaŋ cuɔp kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ la̱t mi ci gɔaa lät ma bär cɛ jɛ la̱t. Mi ruac kɔn in tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ce̱tkɛ rik tin kɔn tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ dee ra thil mat kɛ kä Nuääri. Ci ɣöö ci Nuääri ci kɛn bum, Nuääri bum kɛn. Kä run diaal a ti Nuääri lät kɛn a bum rɛy wec kä Gambela. Duŋdɛ ɣöö kɛ kua̱r kɛn nɛy tin kɔn ti la politician tin kɔn ti rɛy kumɛ kä ci tekɛ liŋ ɔ kamnikiɛn. Mi ti kɛn kɛ liŋ kamnikiɛn thil rik ti dee tuɔɔk, cik rik ci tuɔɔk kä gɔaa lät ma bär. Ɛ wanɛ a bär gua̱a̱th mi nyuur kɛ thi̱n, kä cu kumɛ wä lan jɛn ɣöö nɛy ti ti kɛ nɛy ti ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ, nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö thil a mat kam Nuääri. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r kɛn tämɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛn tekɛ mat. Kualɛ nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö gɔaa lät ma bär lɛr lät ti ŋuan lo̱ŋ rɛy wec kä Gambela. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi lät in kɔn ban nööŋ kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn ban lɛn ni jiäk kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.